Ingat lôn na saboh kisah. Bak saboh uroe trok Malek Maut bak Nabi Yakub. "Assalamualaikum ya Nabi Yakub." "Waalaikumsalam Malek Maut. Kiban na keunoe?" "Ubun jak bak lôn. Peue na cok nyawöng lôn, peue jak silaturahmi." Kheun lé Malek Maut, "Lôn jak silaturahmi." "Oh, meunoe Malek Maut nyoe jak silaturahmi. Eunteuk watèe tajak ukeue dan neucok nyawöng lôn, tabi thèe lé. Nyan supaya lôn jak teuga lôn ibadat." "Göt," kheun Malek Maut, "teuk lôn kirém pasukan lôn lhèe droe bak droe." Göt. Sithôn keumudian trok lah, yaitu Malek Maut, "Assalamualaikum Nabi Yakub." "Waalaikumsalam." Kheun lé Nabi Yakub, "Peubuet gata ya Malek Maut, peue tacok nyawöng lôn atawa silaturahmi?" "Lôn jak cok nyawöng gata." Pam teukepak Nabi Yakub. "Hai Malek Maut, kon ka lheueh lôn peugah bak gata, meunyoe taneuk cok nyawöng lôn, takirém ilèe pasukan atawa tabi thèe." "Hai Nabi Yakub, kon ka lheueh lôn peugah bak droe, nyan gata na lôn kirém lhèe boh pasukan. Teuh-teuh. Nyang peutama ôk gata wa itam jinoe ka putéh. Nyan putéh ôk nyan, nyan pasukan lôn. Nyang keudua gata yaitu teuga jinoe ka leumoh, nyan leumoh nyan pasukan lôn. Nyang keulhèe yaitu gata teupat jinoe ka mukuk, nyang mukuk nyan yaitu pasukan lôn." Nyan, rupanya pasukan nyan lhèe macam nyan, nyang keuh nyan yaitu pasukan Malek Maut. Malek Maut. Malek Maut. Nah. Sudah, sudah.